Ganpati Baba Moria. Shri Ganesha हमें रक्षा करना इस देश को और उस देश में जहाँ गंगा बहती है। Bann frer, bann ser, bann mama e tou bann Morisien, zordi mo la, mo devan zot, e mo remersie tou bann dimoun ki finn partisip dan enn fet parey, enn gran fet kouma Ganesh Chaturthi, ki li enn fet pou pa nek selman kominote indou, me enn fet pou tou dimoun dan nou pei e dan lemond. Ganesha, li, so papa se Shiva, Parvati so mama, e so frer se Kartike, ki boukou dimoun kone. Nou finn res, nou tou bann partisipe ansam, e tou bann Morisien, e nou trouve ki ena plizier dan bann tanp, dan bann plas ki zot trouve ki li ti enn tipe fasil pou zot, zot al reini, zot fer zot pratna, e zot kontigne fer zot lapriyer. Seki mo kapav dir zot, ki nou indou, nou bizin tou ansam. Nou ena bann plizier bann sosiete, ena Arya Samaj, ena Vaishya Federation, ena Marathi, sosiete Marathi, Tamil, Telugu, tousala form parti dan indou. Seki esansiel, nou bizin ini ansam. Fode pa tou indou res ansam. Si nou divize, se noumem ki perdan. E dayer, seki esansiel nou bizin fer, nou bizin krwar dan nou kiltir. Nou bizin konn lavaler et enn indou. E seki mo kapav dir zot, seki pe arive la aktielman, bann politisien pe diviz zot, pe fer divide and rule. Si ou trouve ki ou al dan enn fet relizie kom fet finn pase la, Ganpati, se fet Ganesha, ti fer sthapna, ena bann plas, dan bann mandir, ena lezot bann plas ankor, ki sa bann sosiete la, ou kone enn sosiete, se, ena plizier manm ladan, e ena sertin group ki egzekitif ladan. Be sa bann egzekitif la, mo kapav dir zot, ena boukou tiatwa ladan. Seki zot pa konn zot valer indou. Zot fer imiliasion pou sa larelizion indou la. E dayer, zot trouve kot nou pe ale, ou kapav dir indou mazorite, me ler ou divize, se oumem pou santi ki ou perdan. E la, ena bann advisor pou bann minis, ki ena minis finn koze, petet zot temwagne, ki li finn dir zot, Ganesha, li la, li bien gran, li, kouma dir, li ena pwisans kom enn elefan. Apre, li tir tou obstirite. Sa, li ena lozik sa. Me mo kapav dir ou, lelefan, li enn animal sa. Me Ganesha, so power, enn pouvwar, enn Bondie, nou, an larelizion indou, nou krwar li enn Bondie, so pwisans, li pa kom enn animal, kom enn lelefan. Savedir, seki mo le dir ou, sa bann advisor la, ki zot donn konsey sa bann minis la, zot fer zot aprann enn tigit, fer zot konpran ki vedir Ganesh, ki so bann pwisans, ki mirak inn fer, e ki fer nou tou nou kontigne selebre. Nou pa kapav met a sak fwa ler ena enn fet parey, pou ena enn Durga Puja, pou trouve ena, sipa enn minis pou vini, sipa enn depite pou vini, li pou dir, vwala, li pou koz enn tigit, parey kouma nou temwagne, nou koz enn tigit pou Ganesha, apre, koumdir pa konn nanye, pe koz direkteman lor politik. Pe koz kof. Sipa pe koz Navin Ramgoolam. Ena plizier dimoun finn vini, zot finn tini karem, ena bann zanfan ki pe konpoz lexame, zot finn sakrifie zot letan pou sa lapriyer la, parski sa enn benediksion ki zot pou gagne. E la, ena dimoun ki dan fonksioner osi, zot finn pran konze, zot finn pran zot lokal, zot finn pran konze, zot finn la pou fer zot puja, pou konsantre dan zot puja. Me isi, olie amenn zot dan konsantrasion zot lapriyer, pe amenn zot ver bann, koumadir, fer enn platform politik. Samem ki zordi nou indou, nou divize. Ki li Tamil, Telugu, Marathi, ninport, Vaishya Sabha, ena Arya Samaj, tou, mo dir zot, mo pa pe dir zot, mo ena enn gran respe pou zot tou. Me ena enn de bann personn ki ena bann tiatwa, nou kapav dir zot, li pe anvi fer servi sa kom enn platform politik. Kifer li pe fer sa? Ena enn bi deryer sa. Sa dimoun ki alatet la pe fer sa. Li ena enn bi pou demin pou gagn tiket, demin pou gagn promosion, so zanfan pou gagn travay. Me ou, Ou enn Indou, ou ki ou panse? Eski li bon, sa? Kan pou ena linite, nou, nou bizin tou ini ansam. Pena okenn kas, pena nanye. Se tou Indou bizin vinn ansam. Fode kwa tou ansam, lerla ou dir ou for. Sinon la, kouma sitiasion pe arive, seki pe arive divide and rule, politisien pe diviz zot, ou tel kas, ou tel Marathi, Telugu, ki li pe fer, li pe diviz zot. Ler li vinn kot enn Vais Sabha, li pou koz so sistem Vais. Ler li pou al kot dan Tamil Federation, li pou koz laba. Ler li pou al kot Telugu, Temple, Telugu, laba, li pou koz sa. E kot ena sa bann asosiasion la? E kot ena bann, ena Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation? Kot ena? Be zot tou pe fer politik, seki mo kapav dir zot. Se sa ki nou pa bizin ena. Fode kwa nou ini ansam, tou Indou. E dayer, nou bizin, on bizin remersie, on bizin felisit bann sosiete kouma ISKCON. Ou trouve ena fwa, ena Bhagavad Gita, ena Krishna Janmashtami, eski ou trouve sosiete ISKCON, eski li met, li fer indirekteman, li form enn platform politik? Li pa fer sa. E dezieman, ou trouve ki mem dan lot larelizion, get kouma bann sef relizie, bann kretien, katolik, ler li vini, ou koz lapriyer, ena lames, ou koz lapriyer. Pa melanz politik laba. Parski politik, se dan enn plas, ler ena enn kongre, enn meeting, ler swa ena enn interview, enn, sipa enn radio pe fer enn interview, ou koz politik. Ou pa kapav sak fwa nek met sa, sipa ou adverser oubien kouma. Parski dimoun pa kontan sa plas la. Si zot pou kontigne dan bann zafer parey kouma zot fer, zot pou les bann dimoun a latet, zot pou lev bann dimoun la, zot zepol, zot pou dir, bon, vwala sa nou prezidan sosiete, sa lot la, sa sekreter, sa. Se bann la ki pe fer. Zot pe fer enn lobi, bann la. Bann la pe anvi gagn kelke soz. Me ou pe perdan, se larelizion indou, nou pe perdi. Me sa, li pa pou, li, koumdir, li enn pert pou nou. E ou bizin fier ki ou enn indou. Ou pa bizin per, ou pa bizin onte, ou bizin koumans res kouma enn vre indou. Enn vre indou, li krwar lor so kiltir. Ena bann Hindi Speaking Union, be kot zot pe amenn indou? Kot zot pe amenn zot, zot pe koz so kiltir ki bizin? Parfwa, ena fwa, ena enn Bhagavad Gita mem, e ki seki organize, sa organizasion la ki ena la, ena enn serten latet ki la. Li so bi pou grosi lafoul, sa Acharya la osi pou vini, li koumans dir li fer so Bhagavad Gita, li pe fer, li pe explik ou ki dan Bhagavad, sipa ki dan Ramayana, ena. Me enn serten moman, donn enn lokazion, donn sa politisien la enn, kouma dir, enn VIP. Dan ou fer lapriyer, dan pans Bondie, pena VIP, pena nanye sa. Sa bann zafer la, ou bizin arete. E deziem zafer ankor pli inportan ki mo anvi dir ou, ki nou indou, kouma nou trouve ki nou pe gagn degradasion dan nou indou. E dayer, ou trouve ki pe servi nou partou. Kouma dir, li pe fer enn zafer, kouma dir, kominal, ki nou bizin nek Lenn, tou zafer ki Lenn. E mo donn ou enn lexanp, le 27 out, finn ena lekours, ou kone, San Dimans ena lekours la. Be finn fer enn zour, tou bann, sa zour la, tou bann koup ki ena, inn met o non Lenn. Sipa premie minis madam, kom Indira Gandhi, nou ena arrival of Indian labourers a Maurice, ena lindepandans pou Lenn, be isi pa Lenn, isi Maurice. Mo pa India bashing, mwa. Me mo dir ou enn zafer ki pa korek, be nou pe fer enn sistem ki ena dimoun pou krwar nou pe fer kominal. Parski premie minis mem, li enn indou. Fode kwa pena, nou bizin linite dan nou, nou bizin partaz tou. Nou pa, apre, nou bizin enn valer, nou bizin kone sa bann dimoun la ki ena valer. E dayer ki, mo pli kont sa personn ki fer enn Chatwaem, ki enn gran zougader, ki dan enn nouvo parti ki fer touletan, plis ki 220 bann ane, ti ena Mauritius Turf Club. La, inn fer enn lot lekip ki, bann ki pros ek pouvwar, ki mo pa per pou dir ou, Lisim, ki ou trouve ki sa enn devlopman sovaz ki ena dan nou pei, partou pe trouve pe ouver bann plas ki pe ogmant zougader, SMS Pariaz partou la. E pa fini la, sa li SMS Pariaz, se bann la pe gagn biznes, me ou pa kapav servi enn non kouma Mohandas Karamchand Gandhi Souvenir Cup. Mohandas Karamchand Gandhi, enn Mahatma sa. Ou pa kapav amenn Mahatma, ou met enn koup, kouma dir, souvenir lor Mahatma. Mahatma pena nanye a fer avek sa bann lekours la, li. Li pa ti zougader. Parski li mem, li dir ou non-violans. Nou kone ti ena de gerye ti ena. Enn ti gerye, se Subhas Chandra Bose, li, li kontan lager, me li fer viktwar, li, normalman, li sov so pei. Me Mahatma Gandhi, li non-violans, li pa dan labwason, li pa dan gambling. Me kifer nou servi sa nom la? Kifer nou servi enn koup laba? Savedir enn imiliasion pou Indou. E dezieman, ankor mo dir ou, ankor enn personn pli gran, sa Rabindranath Tagore. Sa, se enn gran personalite. Nou pa kapav donn enn, ki nou fer enn omaz dan Champ de Mars laba. Parski tou bann dimoun ki vinn al Champ de Mars, so bi pou gagn kas, li pe panse ki seval pou gagne. Li pa adres sa koup la, me savedir ou pe imilie sa bann gran personalite la. Ena lot, ena Abdul Kalam, li osi ti enn prezidan Repiblik Lenn. Me nou bizin ena respe. Dayer, kouma ou kone, a Moris, nou ena RTI, Rabindranath Tagore Institute. Sa ou kone, ou pe donn enn dimoun enn valer, ou kone dimoun la, li fer kote literatir, li enn dimoun koumsa, ou donn li gagn valer. Me dan Champ de Mars, pa kapav met sa bann dimoun la. Kifer pa ti kapav met sa Anirudh Jugnauth Souvenir Cup? Sipa sa Karl Hofmann, mo kone, sa Sir Ramgoolam sa pou mete. Parski sa Sir Ramgoolam, mem li premie Premie Minis nou pei, zot pena okenn konsiderasion. Sa nou kone sa. Dayer, nou kone, la dan sa Sir Ramgoolam Botanical Garden, ena so samadhi laba. Ena dimoun ki pa al omwin enn zour spesial, li fer enn depoz dezerb laba. Me sa nou kone nou. Me seki esansiel, se nou bizin linite. Nou tou Indou bizin ini ansam. Met politisien kote, nou bizin krwar lor nou larelizion, nou bizin krwar lor nou kiltir, e dayer nou kiltir deza ris. Indou, toultan, li toleran, me pa ve dir si ou toleran, ou pou fer les politisien fer seki li anvi. E les sa bann ti group dimoun ki pe anvi servi lasosiete pou zot gagn zot prop gin. E dayer, se perd, nou pe fer boukou sosiete ki pou fer raport nou. Pa pe raport nou ni rien la. Parski antan li parey kouma ou ena sink ledwa, enn ledwa pou dir par la, enn lot, me kot nou ena lafors, nou ena lafors, se koumsa. Indou bizin koumsa. E bann kas ki pe depanse, tou sa bann sosiete la. Se parfwa, ena Leta kontribie ladan, kom sibsid, sa bann zafer la. Me nou, ki nou dwe fer? Nou bizin linite, nou bizin tou larelizion ansam. Se sa. E la, mo kapav fer, mo fer enn reket ek tou sa bann sosiete la, ek tou sa bann dimoun ki ena enn demann tiaktwa la, fode pa eliminn bann la, pa les bann la fer nou abese, fer nou diminie nou pouvwar ki nou ena. Ou pa kapav dir, sinon dan lavenir, se li pou difisil pou regne. Dayer, ou ena prime ministership, ou ena Indien, dan lavenir, ou pa kapav koz Indou, ou pa kapav koz nanye. Nou, Morisien, ete, ou bizin reflesi bien, ki nou bizin fer pou nou kontigne, nou ena nou pouvwar, nou kontigne nou valer. E mersi tou bann frer e ser. Sa, se enn mesaz ki mo ti anvi pase pou nou dir, protez noumem, protez nou pei e pou gagn bon lantant ant tou bann Morisien e Morisienn. Mersi zot tou.